Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗ уҫӑлчӗ. Раҫҫее хирӗҫ чарусем пулнине пӑхмасӑрах кунта ҫӗр ытла ҫӗршывран хӑнасем ҫитнӗ. Чи лайӑх вӑрман инспекторӗ Александр Кондратьев. Конкурса 11 ҫын хутшӑнчӗ, ӑна Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче ирттерчӗҫ. Ашшӗ-амӑш ӑшшисӗр тӑрса юлнисене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме 700 миллион тенкӗне яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Пулӑшу илекенсен йышне пысӑклатасшӑн. Паян Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл пинте тӑхӑрҫӑ тӑхӑрвун ҫиччӗмӗш ҫултанпах иртет. Анлӑ форум шӑматкунчченех тӑсӑлать. Раҫҫее хирӗҫ чарусем пулнине пӑхмасӑрах кунта ҫӗр ытла ҫӗршывран хӑнасем ҫитме кӑмӑл тунӑ. Ҫавра сӗтел, тавлашу лапамӗсем, курав тата ытти те. Яланхиллех пуян иртмелле форум. Паллах, унта Раҫҫейре пур регион та, ҫав шутра нумай пулмасть ҫӗршыв йышне кӗнӗ ҫӗнӗ тӑватӑ тӑрӑх та хутшӑнать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пыракан ушкӑн та паян форумра. Кун пирки малалла. Питӗрти форум тӗрлӗ килӗшӳ алӑ пусмалли лапам та. Чӑваш Енрен кайнӑ ушкӑн темиҫе тӗлпулу та йӗркелерӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев малтанах «Газпромбанк» пӗрлешӗвӗн пӗрремӗш вице-президенчӗпе Павел Бруссерпа тӗл пулчӗ. Икӗ ен республикӑри больница комплексӗнче ҫӗнӗ ҫурт тӑвасси пирки калаҫрӗҫ. Ку сыватмӑша 60 ҫул ытла каялла хута янӑ. Ҫӗнӗ корпус тумалли ҫинчен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та палӑртнӑччӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен больница комплексӗн проектне хатӗрлесе ҫитермелле. Олег Алексеевич банк ӗҫченӗсемпе ытти проектпа тимлессине те пӑхса тухрӗ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш ҫурма ункӑна тӑвасси, хулари перинаталь центрӗ ҫумне хушма ҫурт ҫӗклесси, республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнче сиплевпе диагностика корпусне хӑпартасси нумай енлӗ ӗҫлеме тивет малашне. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Наци проекчӗсем еплерех пурнӑҫланаҫҫӗ? Донбасра пурӑнакансене пулӑшу кӳрес ӗҫ мӗнле пырать? Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Раҫҫей халӑх фрончӗн регионӗсемпе тимлекен комитетӑн ертӳҫин ҫумӗ Борис Подольный ӗҫлӗ тӗлпулура нумай ыйтӑва хускатрӗҫ. Паллах, Раҫҫейри халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫ-хӗлӗпе те паллашрӗҫ. Чӑваш Ен Раҫҫейӗн хӑйӗн тата нумай пулмасть ҫӗршыв йышне кӗнӗ ҫӗнӗ регионсене хастар пулӑшать. Салтаксемпе ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан тӑрӑхсенче пурӑнакансене яланах гуманитари пулӑшӑвӗ парать. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республики Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районне хӑйӗн тимлӗхӗпе хӳттине илнӗ. Унта пурӑнакансене вӑл комплекслӑ майпа пулӑшса тӑрать. Паянхи куна ӗҫсен планне ырланӑ. Авӑнӑн пӗрремӗшӗччен вӗсене вӗҫлемелле. Унсӑр пуҫне ҫитес вӑхӑтра ку тӑрӑхри шкул директорӗсем вӗренӳ процесне йӗркелемелли системӑна тӗпчеме, виҫҫӗр ача республикӑри кану лагерӗсене сывлӑха ҫирӗплетме килеҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Борис Подольный вара ятарлӑ ҫар операцинче хӳтӗлекенсем валли укҫа-тенкӗ пухас ӗҫе хутшӑннӑ организацисене Тав ҫырӑвӗ парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Юрий Марков. Граждан обществине аталантарассипе хатӗрленӗ 53 социаллӑ проект патшалӑх грантне тивӗҫнӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 49 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Пӗлтӗр ку кӑтарту 40 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Кӑҫал президент гранчӗн фончӗ йӗркелекен конкурса хутшӑнакансен йышӗ те самай ӳснӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва услампа ӗҫлемен пӗрлешӳсен ӗҫ-хӗлне тимлекен координаци канашӗн анлӑ ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Коммерцисӗр ӗҫлекен пӗрлешӳсем тӗрлӗ программӑна хутшӑнса проектсем пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре 14 муниципалитетра ҫеҫ вӗсем валли кирлӗ майсем туса панӑ. Вӗсем хатӗрленӗ проектсене пурнӑҫлама Етӗрне тӑрӑхӗнче тата Шупашкар хулинче ҫеҫ укҫа уйӑрнӑ. Услампа ӗҫлемен пӗрлешӳсем федераци шайӗнчи конкурссене хутшӑнса та тӗревлӗ пулма пултараҫҫӗ. Владимир Потанин, Тимченко, Абсолют помощь фончӗсенчен иртнӗ ҫул 18 миллион тенкӗ ытла илейнӗ. Ҫак ултӑ проекта пурнӑҫлама май панӑ. Президент гранчӗн фончӗ урлӑ ҫулсерен нумай проекта ӗҫлеттерсе яраҫҫӗ. Регион шайӗнчи конкурсра тӑхӑрвунӑ заявка ҫӗнтерсе 40 миллион тенкӗллӗ пулнӑ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Ен перекетлӗ пуҫарулӑх конкурса хутшӑнчӗ. Социаллӑ тытӑмри республикӑри пӗрлешӳсем 67 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен 24-шне тӳресем ырланӑ. Шупашкар, Улатӑр, Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри хулисенче, Шупашкарпа Канаш, Комсомольскипе Пӑрачкав тӑрӑхӗсенче ӗҫлекен усламсӑр тӑрӑшакан пӗрлешӳсене панӑ ку пулӑшӑва. Ку енӗпе вӑй хуракан пӗрлешӳсен ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пысӑка хурса хаклать. Вӗсем тӗрлӗ енлӗ хӑйсен ӗҫӗсене йӗркелесе пыни курӑнса тӑрать. Унсӑр пуҫне юлашки икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче Эпир Чӑваш Республикинчен те вӗсенчен самаях хыснаран укҫа уйӑрса пыра пуҫларӑмӑр. Ҫак эпир хыснаран укҫа уйӑрса пыни, паллах ӗнтӗ, вӗсене тӗрлӗ енлӗ тата эпир центр компетенци туса хутӑмӑр вӗсене, вӗсен хӑйсен проекчӗсене ҫырса вӗсене йӗркеллӗ тума пултарччӑр тесе ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени вӗсен енчен тӗрлӗ енлӗ заявкӑсене Раҫҫей Федерацийӗ шайӗнче президент ҫумӗнче ӗҫлекен фондсене хӑйсен проекчӗсене тӑратса вӗсене укҫапа самаях тивӗҫтерме те самаях пулӑшса пычӗҫ тесен тӳрех. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Павел Ритков. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче 33 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Ӑна пӗрремӗш вице-премьер, республикӑри финанс министрӗ Михаил Ноздряков ертсе пычӗ. Унта тӑлӑх ачасене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси, выльӑх-чӗрлӗхе чипсем ҫакса шута илесси пирки калаҫрӗҫ. Ыйтусене Регина Кубайкина уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Тӗрлӗ сӑлтава пула ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр тӑрса юлнӑ тӑлӑх ачасене 23 ҫул тултарсан патшалӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерет. Вӗсем пӗр хутчен ҫак пулӑшупа усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсен пая кӗрсе строительство компанийӗпе килӗшӳ ҫирӗплетсе хваттерлӗ пулма ирӗк пур. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче патшалӑх пулӑшӑвне илекенсен ӳсӗмне сахаллатасшӑн, 23 ҫул вырӑнне 21 хӑварасшӑн. Социаллӑ пулӑшӑва илекенсен йышне пысӑклатасшӑн камсем унта кӗреҫҫӗ? Хӗсмете ҫар комиссариачӗ урлӑ чӗнтернисем, пӗрре-иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсем, пӗрремӗш ушкӑнри инвалида пӑхса тӑракансем, 80 урлӑ каҫнӑ ватӑна пулӑшса пурӑнакансем. Тӑлӑх ачасене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме пӗрлехи бюджетран 659 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен 70 миллион тенкине федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Чӑваш Республикинчи килти выльӑх-чӗрлӗхе ветеринари службин ӗҫченӗсем шута илме пуҫланӑ. Ку федераци шайӗнчи ӗҫ-пуҫпа килӗшӳллӗн пулса пыракан пулӑм. Килте кам усрать, йытӑ, кушак, усӑм выльӑх докторӗсем патне пымалла. Государственная служба тетпӗр, усӑм чипировать тӑваҫ, регистраци тӑваҫ, регистраци тӑваҫ. Вара кунпа пирӗн урама пӑрахсан та ҫак выльӑхсене, кушаки, йыттисене эпир уже хуҫине пӗлсе Тепӗр иккӗмӗш законопроект пирӗн те нарушение законодательства тепӗр уже ҫав хуҫасне административный правонарушени патне привлекать тума пултаратпӑр. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче тишкернӗ саккун проекчӗсене парламентарисем черетлӗ сессире пӑхса тухӗҫ. Вӑл утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче иртет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов. Пӗрисем ҫӗнӗ культура керменӗнче савӑнӗҫ, теприсем вара кустӑрмасем ҫинче куҫса ҫӳрекен центр пулӑшнипе чунпа канма пултарӗҫ. Вӑрмар тӑрӑхӗнче Ямпай ялӗнче икӗ сӑлтава пӗрлештерекен савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Малашне юрӑ-кӗвӗ сасси унта ҫеҫ мар, Ҫӗмӗрле, Элӗк тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенчи пӗчӗк ялсенче те тӑтӑшах илтӗнме пуҫлӗ. Ырӑ ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен малалла Юлия Адюкова репортер каласа парать. Илемлӗ тум тӑхӑннӑ артистсем, хӑнасем тата куракансем Ямпайри культура ҫуртне васкаҫҫӗ. Пысӑк тӑхтав хыҫҫӑнхи ырӑ улшӑнусене пурте хавас. Пирӗн ялтан обычно ҫамрӑксем пит тухса тармаҫ. Хулара пурӑнсан та кашни шӑмат кун, вырсарни кун килеҫ. Вӗсене тоже канма кирлӗ. Выбор пулать. Темиҫе ҫул хушши пирӗн выбора та автобуссем ҫинче ирттерчӗҫ. Автобус эрнипе ларать шкул автобусӗ кунта. Халӑх та выбора ҫӳреме ҫавна пулах пит ҫӳремерӗ пулмалла юлашки вӑхӑтра. Клуба тунӑ хыҫҫӑн шанатпӑр пурте выбора килесрен. Пилӗк ҫул ытла ӗнтӗ халӑхӑн чунпа канма, концертсем курма, пултарулӑха аталантарма вырӑн пулман. Малтанхи клуба юрӑхсӑр пулнипе авариллӗ тесе йышӑннӑ пулнӑ. Халӑхӑн ҫивӗч ыйтӑвне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев татса пама сӑмах панӑ. Кивӗ культура ҫуртне юсаса ҫӗнетме май пулманнипе вӑл ҫӗннине туса пама шантарнӑ. Вӑхӑт иртнӗ, каланине пурнӑҫа кӗртнӗ. Халӗ ӗнтӗ республика ертӳҫи Ямпай халӑхне пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа саламлама ҫитнӗ. Ҫак клубсем, паллах ӗнтӗ, пирӗн пушӑ тӑмалла мар, уйрӑмах каҫхине вӗсем ҫамрӑксем валли те уҫӑ пулмалла. Унта тӗрлӗ енлӗ пулӑмсем ирттерсе вӗсене ҫамрӑксене валли питӗ усӑллӑ пултӑр тесе шухӑшламалла. Кермене клуб йышши муниципалитет учрежденийӗсен строительстви тата модернизацийӗ республикӑри ҫум программа пулӑшнипе ҫӗкленӗ. Ӑна тул енчен те, шал енчен те хӑтлӑлатса илемлетнӗ. Ҫӗнӗ сцена ҫине пӗрремӗш тухса юрлама, ташлама ачасем тивӗҫрӗҫ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫакнашкал концертсем лартса вӗсем куракансене татах та алӑ ҫуптарӗҫ-ха. Культура министерствине республика Пуҫлӑхӗ хушнӑ ялти клубсене тепӗр хут пӑхса тухса ҫӗнӗ программа пурнӑҫа кӗртмелле тесе. 2022 ҫулта ҫав программӑна хатӗрленӗ. Паян эпир ҫав клубсене уҫса ҫав программӑна пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Клуб хӑйӗн ытамне халӑха ҫеҫ туртмасть иккен. Чӗкеҫ те йӑва ҫавӑрма ҫак ҫуртах суйласа илнӗ. Эппин, ҫак пуҫару ыррах палӑртаҫҫӗ ямпайсем. Уяв культура ҫурчӗн ҫывӑхӗнче те иртрӗ. Анчах унти сцена хӑйне евӗрлӗхпе тыткӑнларӗ. Вӑл автобуспа ҫыхӑннӑ. Унта юрласа ташлама тепӗр сӑлтав та пур. Шӑпах ҫак кун Ҫӗмӗрле, Элӗк, Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округӗсен ертӳҫисене Олег Николаев урапасем ҫинче куҫса ҫӳрекен автоклубӑн ҫӑраҫҫийӗсене пачӗ. Ҫӗнӗлӗхӗн пахалӑхне, юсавлӑхне артистсем тӗрӗслесе пӑхса концерт ирттерчӗҫ. Эпир, тен, пасар тапхӑрӗнче пурӑннӑран нумай культура сферинче ӗҫлекен бюджет учрежденийӗсем пӗчӗк ялсене ҫитсе кураймаҫҫӗ. Ҫак программа вара шӑпах май парать. Тен, кам театра кайса ҫӳреймест, е концертра час-часах пулаймасть, вӗсем патне ҫитме, вӗсемпе чунтан уҫса калаҫма. Автоклубсене «Культура наци проекчӗ» пулӑшнипе тивӗҫтернӗ. Халиччен куҫса ҫӳрекен клуб учрежденийӗсем республикӑра Патӑрьел тата Канаш муниципаллӑ округӗсенче ҫеҫ пулнӑ. Пӗр автобусра гримерка та, салтӑнса тумланмалли пӳлӗм те тата ытти те. Ҫак культура ҫурчӗ пӗр вырӑнта тӑрать пулсассӑн, кустӑрмасем ҫинчи культура центрӗ вара ҫитес вӑхӑтра Ҫӗмӗрле, Элӗк тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенчи халӑха савӑнтарӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Чӑваш Ен тӗп хулинчи Садовый микрорайонти шкула хута яма ҫӗнӗ подрядчик шыраҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ малтан йышӑннӑ пӗрлешӳпе килӗшӗве татать. Сӑлтавӗ объектра ҫынсем сахал ӗҫлени, ӗҫ хӑвӑртлӑхӗ ҫукки. Хальхи вӑхӑтра объектра шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Шкул тавралӑхне хӑтлӑх кӗртме муниципаллӑ пӗрлешӳсене явӑҫтарасшӑн. Вӗсен опычӗ те пысӑк, ҫыннисем те пур. Шкул картишӗнче стадион тумалла, ҫул, тротуар сармалла. Ӗҫ нумай. Сӑмахран, «Зеленстрой» пӗрлешӳ илем кӗртет, «Дорэкс» пӗрлешӳ ҫул сарать. Объекта патшалӑх подрядчикӗ туса пӗтерӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – пӗлӳ ҫуртне кӑҫал авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗнче хута ярасси. Унччен объектра 150-170 ҫын ӗҫленӗ. Пӗлӳ кунӗнче шкула уҫас тесен кунта сахалтан та 300-400 ҫын тӑрӑшмалла. Чӑваш Республикинчи строительство министерстви шкула вӑхӑтра яма пӗтӗм вӑя хурасса шантарать. 10-20 ҫул каялла вӑрманҫӑ пулнӑ пулсассӑн, халӗ вӑрман инспекторӗ. Саккуна улшӑнусем кӗртсех тӑраҫҫӗ. Вӑрманпа ҫыхӑннӑ статьясенче вара пушшех те ҫӗнӗлӗх нумай. Чи лайӑх вӑрман инспекторӗ конкурсра тупӑшакансем саккунпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ытларах хуравларӗҫ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва 11 ҫын хутшӑнчӗ. Ӑна Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче йӗркелерӗҫ. Пӗр сехетре 50 ыйтӑвӑн хуравне палӑртмалла. Вӑрман ҫинчен калакан саккунпа ҫыхӑннисем ытларах та пулчӗҫ. Инспекторсем ыйтусем йывӑр маррине калаҫҫӗ. Вӗсем саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ-ҫке. Ҫавна май куллен усӑ куракан статьясене пӑхмасӑр пӗлеҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Ҫакна тӳресем хуравсем тӗлне хушас паллӑ ытларах лартни те кӑтартса пачӗ. Теори пайӗ хыҫҫӑн инспекторсем пӳлӗмрен уҫӑ сывлӑша тухрӗҫ. Вӑрман лаптӑкӗсене касма палӑртмалли ӗҫсене тумалла. Саккуна пӑсса йывӑҫ каснӑ вырӑна хатӗрлемелле. Тӑкак мӗн чухлӗ кӳнине шутламалла. Пур чӑрмава та парӑнтарса кӑҫал иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене Шупашкар тӑрӑхӗнчи Станислав Васильев тата Улатӑр тӑрӑхӗнчи Андрей Степанов пайларӗҫ. Йӗпреҫ вӑрман хуҫалӑхӗнчи Александр Кондратьев вара чи лайӑх вӑрман инспекторӗ пулса тӑчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗн республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлемелле пулать. Ку конкурса ҫитес ҫул та йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Анчах та ӑна тата та анлӑлатасшӑн, регионсен йышӗнче ирттересшӗн. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗ ҫумӗнчи авалхи хулаша ӑсчахсем малаллах тӗпчеҫҫӗ. Археологи экспедицине Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем патне Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров та ҫитрӗ. Палӑртса хӑвармалла, тупнӑ япаласен йышӗнче 10-13 ӗмӗрти интереслӗ экспонатсем сахал мар. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, 28 гектар йышӑнакан хулаша 1213-мӗш ҫулта пӑлхарсем йӗркеленӗ. Малтанхи тӗпчевҫӗсем ку вырӑнта кирпӗчпе купаланӑ никӗс, пуян ҫын пурӑннӑ ҫурт стенин пӗр пайне тупнӑ. Унсӑр пуҫне чӳлмек катӑксем, тимӗртен тунӑ хуҫалӑхра кирлӗ япаласем, вӑрҫӑра усӑ курнӑ сӑнӑ, ҫӗҫӗ тата ытти ӑпӑр-тапӑр чавса кӑларнӑ пулнӑ. Хула территорине хальлӗхе сахалрах тӗпченӗ, анчах та калама пултаратпӑр, ку пысӑк культурӑллӑ хула пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Пӑлхар хулисенчен пӗри ку Атӑл ку енчи территорийӗнче. Вӗсен хӑйӗн мунчи те пулнӑ. Кӑҫал пысӑк тӗпчев ӗҫӗсем ирттертӗмӗр ҫак вӗсен пулнӑ кил таврашне тӗпчерӗмӗр. Пураш культурин япалисене нумай тупрӑмӑр. Ну, тӑм ҫӳлме катӑкӗсем нумайрах ӗнтӗ паллах. Тата каламалла, кунта хула 11-мӗш, 13-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пулнӑ. Ун хыҫҫӑн тата кунта Аслӑ Таяпа ялӗ 17-мӗш ӗмӗрте пулса каять. Кунта Аслӑ Таяпа тата ытти ялсем килсе киремет вырӑнӗ пулнӑ вӗсен. Киремет укҫисем тупатпӑр эпир кашни ҫула. Ку экспедици тӗллевӗ – хулашри шалти вала малалла тӗпчесси. Мӗншӗн тесен ҫак вырӑн шӑпах та варринче вырнаҫнӑ лапамран ӳсме пуҫланӑ. Эпир икӗ эрне хушшинче палаткӑсенче пурӑнатпӑр. Пире питӗ килӗшет. Пӑртак сивӗрех пулсан та ҫак япаласем тата вӑйлӑрах пире ҫывӑхлантараҫҫӗ студентсем хушшинче. Пирӗн тӗллев вӑтам ӗмӗрти вал тупса вӗрентесси тата срубный культура жилищине тупса палӑртасси. Икӗ эрне хушшинче интересный находкӑсенчен пирӗн пряслица, зубилы, укҫа, тенки, фрагмент янтаря, фрагмент керамики тата ытти. Тӗпчевҫӗсем Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн наука ӗҫченӗсем тата студентсем хутшӑннипе иртеҫҫӗ. Тольятти, Тутарстан тата Чӑваш Республикинчи пӗлӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем кунта археологи практикине тухаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе Елчӗк тӑрӑхӗнчи шкулсенчи «Патриот» шырав ушкӑнне кӗрекен ачасем те экскурсие килсе паллашрӗҫ. Пирӗн Елчӗк районӗнче вӗренекен шкул ачисем кашни ҫулах ҫак хула ҫине килсе курма тӑрӑшаҫҫӗ, мӗншӗн тесен кашни ҫул ҫак хула ҫинче тӗрлӗрен хальччен пулман, хальччен илтмен япаласене тупса кӑтартса ҫакӑнта килекен ученӑйсем хӑйсен ӗҫӗсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак хулаша малалла аталантарасчӗ, тӗпчесчӗ, унти япаласем, унти интереслӗ япаласемпе паллашса хамӑр республикӑра ҫакӑнта экскурси или тӗпчемелли пысӑк участок туса хурса яланах курса ҫӳремешкӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пире те, ҫакӑнта пурӑнакан ҫынсене те, ачасене вӑл питӗ интереслӗ. Паянхи экскурси мана питӗ килӗшрӗ. Паян эпир питӗ нумай ҫӗннине пӗлтӗмӗр. Ҫак вырӑнта пин ҫул каялла хула пулнине пӗлтӗмӗр. Паянхи куна эпӗ нихҫан те манса каймастӑп, мӗншӗн тесен паянхи кун маншӑн питӗ усӑллӑ пулчӗ. Аслӑ Таяпа ҫумӗнчи хулаша археологсем Ылтӑн Урта вӑхӑтӗчченхи тапхӑрпа палӑртаҫҫӗ. Хулаш – пысӑк пӗлтерӗшлӗ истори палӑкӗ. Вӑл тӑван халӑхӑн аваллӑхне ҫеҫ мар, пуласлӑхне те кӑтартакан вырӑн. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Надежда Морозова, Юрий Марков. Республика кунне паллӑ тума Чӑваш Ен туллин хатӗрленет. Тӗп ӗҫ-пуҫ ҫӗртме уйӑхӗн 21-рӗ 24-мӗшӗсенче иртет. Куславкка тӑрӑхӗнчи чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене астӑвӑм комплексӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 18 сехетре Асӑну ҫурти акци йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх филармони артисчӗсем мемориалта пӗчӗк концерт кӑтартӗҫ. Шупашкарта ҫӗртме уйӑхӗн 21-25-мӗшӗсенче культурӑсен калаҫӑвӗ Раҫҫейри ҫамрӑксен нацисен хушшинчи лагерь иртмелле. Унта ҫӗршыври 21 регионти яшсемпе хӗрсем хутшӑнӗҫ. Тӗрлӗ вӗренӳ, ӑсталӑх лаҫҫисем, тӗл пулусем пулӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Раҫҫей ҫӑл куҫӗсем халӑх пултарулӑхӗн 31-мӗш фестивальне йӗркелӗҫ. Унта Раҫҫейӗн 13 регионӗнчи 14 пултарулӑх коллективӗ, Пурӗ 200 ытла ҫын хутшӑнӗ. Фестивале Владимир, Иваново, Мускав, Чулхула, Омск, Свердлов, Тверь, Чӗмпӗр облаҫӗсенчи, Краснодар тӑрӑхӗнчи, Пушкӑрт Республикинчи, Мари Элти, Тутарстанри артистсем килсе ҫитӗҫ. Чӑваш Енрен фестивале тӑватӑ коллектив хутшӑнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче «Юмахсен карусель» тата «Пурте пӗр пек пулма кирлӗ мар» фестивальсем уҫӑлӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Акатуй уявӗ иртӗ. «Эпӗ хӗрарӑм» республика конкурсне пӗтӗмлетӗҫ. Ҫамрӑксен кунне халалланӑ уявсем иртмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Питрав кунӗнче Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫырла фестивалӗ иртет. Ӑна ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи 20 сехетченех Шупашкар тӑрӑхӗнчи Хыркассинчи Ивушка хуҫалӑхра йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви ҫырла фестивалӗн логотипне палӑртма конкурс пуҫарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫак кунсенче сасӑлавра палӑртнӑ. ВКонтакте социаллӑ сетьре йӗркеленӗ ыйтӑма республикӑра пурӑнакансем йышлӑ хутшӑннӑ. Вӗсен 34 проценчӗ ҫак логотипа суйласа ырланӑ. Ҫырла фестивальне килекенсем валли экскурси хатӗрлеҫҫӗ. Агротуризм енӗпе ачасем те хӑйсен пӗлӗвне ӳстерме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртекен ҫырла фестивалӗнче им-ҫам кӑларакан, техника хатӗрлекен предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе ӑсталӑх класне хутшӑнма пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Маргарита Мельникова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.